espectacular. Mi hermano, ¿sabe qué? No perdamos más tiempo. Ahora se sinceraron los gladiadores en Copacabana. En una fogatita que tuvimos con ellos. Cantamos un ratito, la pasamos muy lindo, ¿ah? Atención, perdón, gladiadores, a cambiarse un momento, por favor. Y para toda la gente que quiera ver si quieren ver la nota en unitel.bo, por favor. Para toda la gente que quiera saber cómo la pasamos en esa noche de fogata, mira esta nota. A ver. Ya no sé cómo, cuándo, dónde te lo voy a decir. Cada segundo lo repito porque se te fue. Y sabes, pienso que tu amor es para mí. Uno dice, solo quiero darte amor y entregarte el corazón. Quiero darte todo lo que tengo en mi vida. Dice, solo quiero darte amor y entregarte el corazón. Quiero ser el dueño de todos tus sueños, mi amor. Ahora nos vinimos a hacer una fogata aquí a orillas del lago Titicaca. De verdad estamos muy contentos. Ahora sí nos merecíamos un momento en familia, de compartir entre nosotros un poquito. Ahí al fondo podemos ver las luces de esta hermosa población de Copacabana, de verdad, con mucha historia. A mí me encantó todo lo que vi hasta ahorita. Compartir con todos ustedes fue maravilloso. Solo agradecer por toda la paz, por toda Copacabana, me siento muy en casa. No, la verdad que estoy feliz de estar aquí, confraternizando más que equipo, somos como una familia, entonces nada, estamos contentos de estar compartiendo esta linda noche. Y te vas y no estás, yo sé que nadie te amará. Juegas con mis sentimientos, dices que es amor. Agradecer a toda la gente el gran cariño que nos dio en todo el tiempo que estuvimos aquí, con el gran abrazo, la gran compañía que nos dieron y bueno, vinimos a conocer, a disfrutar y esto es lo mejor que nos pudo haber pasado. Encantadísima de la maravilla que hay aquí en la ciudad de La Paz, así que nada, feliz, contenta y disfrutar este lindo momento. Solo agradecer a familia Cali 7, para siempre voy a levar en mi vida. Así que agradezco a ustedes por estar conmigo, agradezco por la compañía, cada uno de ustedes tiene un espacio en mi corazón. Agradezco mucho a Cali 7, a Bolivia por nos ter acolhido acá. Todos aquí son una grande familia para nosotros. Como dijo Génesis, llegamos solos y es muy difícil. Nada, mucho cariño para todos y se ve todo de bueno que tenemos acá. Yo estoy en esta temporada súper cambiante con todo, me enfoqué mucho en mí mismo, creo que esta temporada Isoe ha vuelto con mucha más fe en ella misma, en su persona. Y nada, estoy feliz realmente del nivel en el que estoy, el cariño que he merecido en toda esta temporada de la gente y nada, que Calle 7 sea para larga vida, la verdad. A pesar de tener mi familia en Paraguay, yo he encontrado mi segunda familia aquí, que es en Bolivia. Agradecer a Calle 7 por darme la gran oportunidad de conocer muy bellas personas, ya sea el equipo rojo o el equipo amarillo, que dentro de la competencia capaz y nos odiemos, pero fuera somos todos hermanos, amigos. Al capitán del equipo rojo, decirle que lo quiero mucho, a pesar de que tenemos una buena rivalidad, que sea sana, que la gente lo vea en su casa, que nos queremos mucho todos, nos apreciamos como cada uno de los compañeros. Nunca en mi vida pensé en hacer tanto ejercicio físico, aportó mucho en mi vida, me siento mejor cada día y nada, Calle 7 para mí es lo mejor, gracias a Dios por traerme en esta oportunidad y nada, esta temporada que yo sé que la voy a tener la victoria. ¡Bravo, Boquina! Qué gran momento, chicos. ¡Que viva La Paz! ¡Viva La Paz! ¡Viva la familia Cali 7! Chicos, ustedes apagan la fogata y nosotros, las chicas, nos vamos a dormir. A ver. Qué bonita nota, ¿no? De verdad. Oiga, qué bonita forma de despedirse de la ciudad de La Paz.